costume. Dans ton costume à histoire, si tu n'as pas le costume à histoire, tu ne peux rien raconter. Donc c'est pour ça que je voulais ressortir, il est toujours resté là et je le mets. C'est toujours comme dans le Petit Poucet, on a des cailloux pour faire son chemin et pour se retrouver dans la vie et sur son chemin, pour savoir où on va et comment on y va, si on y arrive bien. C'est ça, hein, Claudine? Un caillou, ça raconte déjà une histoire parce que c'est un morceau de pays, un morceau de montagne, ça a dévalé, ça a roulé dans une rivière, ça a été retrouvé sur un bord de mer. Et plein de cailloux ont des vraies histoires d'ailleurs. Un jour, j'ai reçu des enfants, il y a Il y a quelque chose que je voudrais dire. Il y a quelque chose que je voudrais te dire. Mais j'ai la langue trouée par la colère. Baisse la lampe du jour. La lumière m'étouffe. Je me souviens d'un corps qui dansait dans sa lumière. On aurait dit parmi le feuillage des arbres une histoire à dormir debout, et les arbres dormaient debout, avec sur leurs épaules le poids d'un rêve unique. C'est ainsi que la terre a tremblé. Elle avait trop bu de ce breuvage. L'histoire coulait à en perdre haleine, l'histoire se souvenait et oubliait de pleurer. La terre a tremblé, et nous nous sommes allongés dans la cour des miracles. Les vagues viennent, repartent, reviennent, en emportant les petits cailloux blancs qui dégringolent. Les vagues viennent, repartent, reviennent, en emportant les petits cailloux blancs qui dégringolent. Les vagues viennent, repartent, reviennent, en emportant les petits cailloux blancs qui dégringolent. Ils ont fait un homme, puis Les vagues viennent, et ils ont repartent. fait face à face pour voir comment elles se complétaient et comment ils pouvaient les continuer. On aboyait comme ça, Ils les ont tu es fait, tout ma nu, foi. c'est idiot parce que tu auras froid, tu sais, dans cette histoire qui commence, l'humanité l'enverra de toutes les couleurs et puis de toutes les froidures, et tu vas avoir froid, tu vas mourir, tu pourras pas vivre comme ça sans poils sur ton dos. Moi je vais te donner du poil sur ton dos, de la fourrure et tout va être beau, et tout un beau manteau. Et puis, laisse-moi approcher, ne dis rien. Un bonhomme, enfin une espèce de bonhomme qui n'était pas vraiment un bonhomme, comme les bonhommes qu'on connaît, un autre bonhomme qui était... Bumba, il s'appelait, c'est drôle parce qu'on en a connu un vrai de Bumba il n'y a pas longtemps. Mais c'était pas lui, c'était un autre, enfin, qui existait au début des temps, comme ça. Il savait pas pourquoi il était là, parce qu'il était dans le néant, il était dans le noir, il était... Voilà, il cherchait quelque chose à faire, il savait pas. Il était embarrassé avec son corps, puis il a commencé à avoir des douleurs abominables. Des choses qui le secouaient, qui lui tordaient le ventre, les boyaux, qui faisaient des secousses cardiaques. Il se tordait tellement il était mal. Et à force de se tordre, de se détendre, d'avoir des contractions, quoi. Il a craché le soleil. Comme un vent léger qui passe et ne revient jamais. En souriant, vous m'avez quitté. En souriant, vous m'avez quitté. Le deuxième fils, le Bumba, il a fait quelque chose d'extraordinaire. Il a fait une fleur, une plante qui a pas racine, une tige qui montait. C'est devenu presque un arbre. Et sur cet arbre, plante, tige, fleur, il y a eu tous les fruits du monde, de tout ce qu'on pouvait imaginer. Le premier arbre magique. Qui aussi, parce qu'il y avait une espèce d'énergie créatrice comme ça qui fusait partout. Et tous les animaux ont fait des choses qui leur ressemblaient. Vous savez, il y avait le crocodile, il a fait des lézards. Il a fait des lézards, des petits, des moyens, des gros, des grosses bêtes. Le scarabée, il a fait Charmant fantôme, que les jours fleuris, tourbillon parfumé. Ce pays de magie où on voit la cage. Tourbillon parfumé. En valsant, vous étiez si jolie. Où êtes-vous? Perçoit le bruit indiscutable du bec s'aiguisant entre les barreaux. Mais l'oiseau, Où êtes-vous? c'est dans une de ces cages vides que j'entendis la plus intense criaillerie de perruche de ma vie. On n'en voyait bien entendu aucune. Nous sommes en été. Un enfant joue sur la plage. Il a posé son petit bateau sur les flots. Il rit en le regardant danser. Il s'applique, il fait un château. Le seau est lourd à porter. L'enfant tombe, il se relève. Il pétrit, il fait des tours, des colonnes, un pont avec des bouts de bois et des bouts de tout ce qu'il trouve autour de lui. Il maçonne les pans. T'es maman, allez chercher
petit prix en bas moins dans le coffre de mon auto. Venez voir, c'est mon château. Et au milieu de la neige, au milieu de l'hiver. Alors appelez-moi ce peuple qui se débat au fond d'une île et qui se débrouille chaque jour pour faire marcher la vie. Appelez-moi ce peuple qui invente l'éclair de son rite et le paradis de sa musique. Appelez-moi ce peuple de poètes. Je veux battre le rappel d'une vaillance éblouissante, battre le rappel de ceux qui savent vivre à l'envers du malheur et de celles que les rouges osent. Les vagues viennent, repartent, reviennent, en emportant les petits cailloux blancs.